ТӀой эвлара тезетахь хилла мангал беттан борхӀалгӀачохь ГӀалгӀайчуьра баккхий хьаькамаш. Цу дийнахь цигахь дӀавуллуш вара Украинехь кхелхина Дударов Рашид. ТӀечӀагӀбаршца хаамашца и вийна хила тарло цуьнца цхьаьна гӀуллакх деш хиллачу Оьрсийчоьнан эскархоша. Нохчийн диаспорера жигархоша Билакиев Ислама а, Халитов Хьасана а хьалхо хаам бира Дударов валарх лаьцна. Цара чӀагӀдора, эскархочунна тӀехь Ӏазап латтийна, цул тӀаьхьа вен а вийна, къола а дина цунна бохуш. Бахьана хилла дийцарехь, Дударов тӀелатарехь дакъалаца дуьхьалвалар. Шаьш бохург тӀечӀагӀдеш жигархоша эскархочун дакъа гойтуш видео а яржийна. Цу тӀехь гуш ю гӀело хьегна ларш. Дуьйцу зулам билггал стенгахь хилла ду хууш дац. Билакиевн, Халитовн публикацина терго йира ГӀалгӀайчуьра Ӏедалхоша. Цара бакъдира эскархо баккъал ницкъ бина вийна хиларх, Дударовн гергарчийн хаамашна тӀе а тевжина. Оцу тӀехула цара дӀахаийтина тӀеман прокуратуре а, талламан комитетан тӀеман декъе а. ГӀуллакх таларна тӀехь терго латтор йолуш ву ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхо Калиматов Мухьаммад-Ӏела, чӀагӀдо меттигерчу хьаькамаша. ГӀалгӀайчуьра эскархо, цуьнца цхьаьна гӀуллакх деш хиллачара верах лаьцна дуьйцуш дац Оьрсийчоьнан эскарехь.